Hert. En Harry Haze. Mem, Memmy, wachtsje op my. Wat hear ik dêr? Is de kening al wer werom? Mem, ik kom deroan. Kening. Kening Hert. Hè? Wat is dat? Oh, wa bisto? Snatteraazje. Dit is seker in pop. Kening, kening Hert. Sjoch, sjoch, sjoch. Sjoch ris wat ik fûn ha. Heden, heden Hitskes, Harry. Dat is in pop. In pop Matier yn myn bosk. Moatte jo dat kopke ris sjen. Hoe sil ik har neame? Wolsto har in namme jaan? Want dat kin net. Do kinst har net hâlde. Wêrom net? Ik haw har dochs fûn? Ja, mar der is fêst in jonkje of in famke wat wer werom komt om har te sykjen, hè? Ja, se heart net by ús. Dus lis se mar gau wer werom, hè? Jakkes, dêr fyn ik neat oan. En dat fynt Grapke al hielendal net leuk. Grapke? Ja, ik tink dat dat har namme is. Omdat se der sa grappich útsjocht. No, nee, nee, se sjocht der earder wat deftich út. Ja. Deftich? Dus lis se mar gau wer werom, hè? Mar, mar dêr fynt sy neat oan. It is mar in pop, Harry. Ja, duh. Wy binne dochs ek mar in pop? Ja, dat is wier, mar dochs ek wer net. Se heart net by dy, net by my. Se is fan in berntsje, hè? Dus hop hop. Ja. Oh, grapke. Oh, wat is it hjir tsjuster, hè? En dan leist do hjir hielendal allinnich. No ja, mei dy ferripte kening fansels. Mar dy jout der neat om. Kom mar by my sliepe, Grapke. Harry? Wêr giest do hinne mei dy pop? Grapke fynt it hjir fierste allinnich sa by dy beam. Se hyt gjin Grapke. Nee, se is hielendal net grappich. Se is mear. Sjoch no ris nei dy moaie rêstige eachjes, hè? En, en dy deftige noas. Deftich? Ja. No ik har goed besjoch, is se best wol keninklik. Ja. En in moaie namme soe wêze Amalia. Amalia? Ja. Dat slaat nergens op. Hé, Grapke. Ja. Moatte jo no ris sjen hoe wurch oft se is. Ja, mar. Dat is net leuk hè fan de kening, dat hy dy sa út syn sliep hâldt. Oeh. En no moat se ek noch gûle. Och, oeh. Ja, mar, eh. Oh, sjoch dy triennen no yniens. Kom mar. O jee. Eh, werklik? Ja. Eh, Harry, eh, hoe is it no mei Amalia? Ja, it giet wol goed mei Grapke. O, moai. Ja, se fynt it hiel gesellich hjir sa by my. O, fijn, hè? Mar se wol noch net sa goed sliepe. O. O, dan moatte wy miskien in eh, ferske foar har sjonge, hè? Oh ja, dat die ús mem ek altiten. Moai. Eh, Ja. Sliep, Bentsje, sliep. Ja, goed. Bêst. Sliep, Amalia, sliep. Dêr bûten rint in skiep. In skiep mei wite fuotsjes, dat drinkt syn molke yn slokjes. Sliep, Bentsje, sliep. Dêr bûten rint in skiep. Harry, witsto wol dat alle minsken, bisten en en poppen twa nammen ha? Kening Hert en Harry Hazze. Ja, jo ha gelyk. Ja. En dan hyt dizze pop no Grapke Amalia. Grapke Amalia. Ja. Wat in prachtige namme. Moai, hè? Ja. Harry? Ja? Sille wy har oars mar gewoan hâlde? Ja, wat soe sy wolle? Tsja. No, der komt net ien, sjochst wol. We sitte hjir noch mar krekt. Ik tink dat dat jonkje of famke Grapke Amalia al lang ferjitten is. Se misse der echt net. Ik hoop it. We wachtsje noch hiel efkes en dan... Ik tocht dat er hjir ergens wie, mar no, wêr is se toch? Memmy, hjir is se! Oh, Twinkel, oh, hjir bist! Oh, kom mar gau. Hast bang west? Mem, mem, ik, no, ik ha Twinkel fûn. Och, och, no is se fuort. Ja, en wat wie se bliid, hè? Om dat famke wer te sjen. Se hat dus wol trije nammen, kening Hert. Dat is noch mear dan ús. Grapke. Amalia. Twinkel. Prachtige namme.